Уый изӕр хорз нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры программӕ «Изӕры рад» ӕмӕ зиамонӕг Саулохты Лана. Алагиры районы социалон лӕггӕдты центр ӕххуыс кӕны ацӕргӕ адӕмӕн. Се хсӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕмӕ фӕллойы ветерантӕ, Уӕрӕсейы сгуыхт ахуыргӕнджытӕ. Ӕххуысхъуаг пенсиджынтӕ фыссынц курдиӕттӕ ӕмӕ сӕм центры кусджытӕ уайтагъд ацӕуынц. Сӕ бӕрны цы ацӕргӕ адӕм ис, уыдонимӕ карантины рӕстӕджы куыст куыд цӕуы, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм Алагиры районы социалон лӕггӕдты центры ацӕргӕ адӕмӕн социалон ӕххуыс кӕныны хайады сӕргълӕууӕг Тасойты Фатимӕ ӕмӕ Алагиры районы социалон лӕггӕдты центры социалон кусӕг Бесолты Фатимӕимӕ. Гас нӕм цӕут! Уе зӕртӕ хорз. Хорз ма нӕм ссыдыстут, Алагир ницӕмӕй тӕрсы, нӕ? Нӕ тӕрсӕм. Карантин. Бузныг, абон, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут. Фатима, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй райдайдзыстӕм. Куыд уӕ дыууӕ дӕр Фатимӕтӕ стут, фӕлӕ Фатима, радзур ма, гъер зӕрӕдтӕн ӕххуыс кӕнут. Абон мӕ дисы бафтыдта уӕ куыст, уӕ куысты хабӕрттӕ. Алагир ахӕм фадӕттӕ ис, уый зонгӕ дӕр нӕ кодтон. Фӕлӕ ма бӕлвырддӕрӕй радзур, ацӕргӕ адӕмӕн куыд ӕххуыс кӕнут? Ацӕргӕ адӕмӕн нӕ бон куыд у ӕмӕ куыд нӕу, уый дӕр ӕххуыс кӕнӕм. Дыууӕ боны размӕ нӕ министерствойы нӕ куратор мӕнӕ Макарова Людмила Петровна куыд загъта, гвардия социальных работников, афтӕ цы зӕгъӕн и, мӕнӕ ӕртӕккӕйы зын рӕстӕг, зын уавӕры ис нӕм фӕндзай ӕртӕ социальный работникы, мӕ отделенийы ис ӕртӕ социальный кусӕгы, кӕцытӕ афтӕ дӕр никуы загътой, фарастыл мӕ куыст байдыдта, ӕхсӕзыл мын фӕци. Мӕнӕ ӕртӕккӕ иууылдӕр иумӕ ис нӕм обслуживание чи, уыдон, стод нӕм ӕрыппӕрста пенсионный фонд списоктӕ 12 мин адӕймаджы. Ерӕс цалдӕр боны йодоныл кусӕм, нӕхи махмӕ обслуживание чи, нӕ домныйы. Ӕрмӕстдӕр уӕ районы, нӕ? Нӕ районы ис йойбӕрц пенсионный фонды списоктӕ иу цыппӕрӕймаг бон йодоныл кусӕм, кӕцытӕ цӕрынц иунӕгӕй, кӕцытӕн 12 мин адӕймаджы. 12 мин адӕймагӕй ӕрывзарӕм уый хины мониторинг. Ерёсы адӕм, ёсы куыст ерис махӕн се ппӕт нӕ, фӕлӕ сӕ кӕнӕм ёсы мониторинг, кӕцытӕ цӕрынц иунӕгӕй, кӕцытимӕ телефонтӕй дзурӕм, хъӕуыхицӕуттимӕ кусӕм тынг мӕнӕ ӕнгом, тынг хорз хъӕуыхицӕуттӕ сты, кӕцытӕ нӕ бон ссарын мӕнӕ телефонӕй нӕу, зӕгъгӕ, уӕд сӕм бадзурӕм. Ӕртӕккӕ зонут, у карантин, бирӕтӕ кусгӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ мах центр алы кабинеты дӕр цыппар-фондз адӕймаджы кусынц, ис нӕм горячий лини, ис нӕм волонтерты ӕххуыс. Волонтерты ӕххуыс нӕ хъӕуы, махмӕ обслуживание чи нӕ и, уыдонмӕ фӕкӕсын куы хъӕуа, уӕд ӕндӕр махмӕ нӕхимӕ обслуживание чи и, уыдонмӕ кӕсынц социалон кусджытӕ, алы адӕймагмӕ дӕр горӕты чи кусы, уыдонмӕ 12 адӕймаджы, хъӕуты чи кусы, уыдонмӕ ӕхсӕзгӕйттӕ. Кӕс-ма, Фатимӕ, гъер уыцы номхыгъд загътай 12 мин адӕймаджы, уыцы номхыгъдӕй уӕхӕдӕг иртасут, кӕцытӕм ацӕудзыстут? Нӕхӕдӕг Чи зоны ма бинонтимӕ цӕры, фӕлӕ уӕддӕр фӕнды, цӕмӕй йӕм социалон кусӕг бацӕуа. Уымӕн ис гӕнӕн? Ис гӕнӕн. Социалон кусӕг бацӕуа, зӕгъгӕ, телефонӕй дӕр нӕ загътон, мах услугӕтӕ иууылдӕр сты заявительного характера. Заявление ныффыссын хъӕуы? Заявление, мӕ уыдон пакет документӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ ёй уын зӕгъын, что ӕртӕккӕ заявлениемӕ дӕр ничи кӕсы. Зын уавӕр у, зын рӕстӕг у, ӕмӕ социалон кусджытӕ иунӕг дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, ай мӕ куыст нӕу, ёмӕ бацӕуын хъӕуы, ёмӕн балӕггад кӕнын хъӕуы. Алчидӕр сӕ ӕрбадзуры ӕртӕккӕ кусынц афтиддӕр хӕдзӕртты. Къуыри иу хатт ӕрбацӕуынц къуырисӕры ӕмӕ сихормӕ алчидӕр отчет фӕкӕны. Уыдонӕн сӕ алы куыст дӕр минутгай у фыст, фӕлӕ ссарынц ахӕм рӕстӕг, кӕцытӕн ма фӕкӕсын хъӕуы ӕнӕ мах обслуживание. Уыдон хъинц разовые да услуги ӕмӕ йодонмӕ дӕр цӕуынц нӕ фарсмӕ, куы зӕгъын, мӕнӕ гвардия социальных работников. Мӕнмӕ мӕхимӕ и полустационар, уыдон сты разовые услугӕтӕ, ис мӕ отделени дыууӕ мобильной службӕйы. Машинӕтӕ дӕр уӕм ис? Машинӕтӕ нӕм ис аст машинӕйы. Ӕртӕккӕ мӕнӕ социалон куысты раздӕр нӕм афтӕ нӕ уыди. Больницӕмӕ цы хъӕуа, кӕдӕм сӕ хъӕуа, уыдон уын Фатимӕ радзурдзӕн. Фӕлӕ йе мӕнӕ отделенийы мӕнӕн ис цыппар специалисты ӕмӕ ӕртӕ социальный кусӕгы. Ма уыцы специалисттӕ та цы кусынц? Йодон эрдын йойзурн ер йосы мониторинг нӕ домны чи йодон дӕр 12 000 адӕймаджы гыццыл рӕстӕгмӕ уый уый ахӕм сбӕлвырд кӕнын нӕ? О, телефонтыл бадынц, афтӕмӕй хъӕуыхицӕуттӕм дзурынц, сыхӕгтӕм дзурынц, бон скӕнӕм дыууӕ сӕдӕйы, уый дӕр гыццыл нӕу бадзурын, хъӕуы сӕ исты не ххуыс, нӕ хъӕуы, уыдис нӕм ӕндӕрӕбон ахӕм бирӕгъзӕнгӕй иунӕгӕй цӕры дыууӕ сывӕллонимӕ, тынг хорз ӕй зонӕм, у Тедеты Алана, кӕцы ӕрбадзырдта, районы хицау дӕр нӕ директормӕ ӕрдзырдта, стыр бузныг ын, ӕз кусын 20 азы, мӕ Майя Фатимӕ дӕр мӕнӕ ӕртӕккӕ зӕгъдзӕн, мӕнӕ нын цы уавӕртӕй кусынмӕ, афтӕ нӕ ном айхъуысдзӕни. Хуыцау зӕгъӕд. Цӕуӕм Хуыцау зӕгъӕд, о, иунӕг нӕ кусджытӕй иу адӕймаг дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, ай мӕ куыст нӕу, мӕ йӕ абон нӕ бакӕндзынӕн. Фатима, хорз, бузныг, бамбӕрстон дӕ. Фатима, радзур-ма, уӕ куыст фенцондӕр и фӕстаг азты, радзур-ма, куыд баивтой уавӕртӕ, ды куыд кусӕг, афтӕ ды дӕхӕдӕг хистӕр кары адӕммӕ цӕуыс, мӕ дӕхӕдӕг хуыздӕр зоныс. Мах социалон кусджытӕ махмӕ Алагиры, афтид Алагиры дыууадӕс ӕмӕ дыууиссӕдз адӕймаджы. Мӕхиодонӕй алкӕмӕ дӕр и кӕнӕ ӕртындӕс адӕймаджы, кӕнӕ дыууадӕс адӕймаджы. Ӕмӕ мӕнӕ куы загътой, карантин афтӕ, мах уымӕ ничи кӕсы. Бирӕтӕн ома мӕнӕ карантин уымӕ бацӕуӕн ӕм нӕй, махӕн афтӕ гӕнӕн нӕй. Кӕд дӕ бон уыди мӕ йӕм къуыри дыууӕ хатты бацӕуай, уӕд карджын адӕймаг сывӕллонӕй уӕлдай нӕу. Ӕмӕ йӕм райсомӕй куы нӕ бадзурай, стӕй йӕм изӕрӕй куы нӕ бадзурай бирӕ хӕттыты, уӕд зӕгъдзӕн, кӕсыс, нал сӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ ферох мӕ кодтой. Мӕ махӕн бирӕ зындӕр у, уымӕ гӕсгӕ алкӕй дӕр сӕ хъуыды кӕнын хъӕуы. Афтӕ куы зӕгъон, что нӕ куыст фенцондӕр и мӕнӕ ӕртӕккӕ раздӕрӕй, уӕд цыдӕр хабӕртты, ӕвӕццӕгӕн, фенцондӕр. Уымӕн ӕмӕ йӕ райдианты Ёсы куыст кӕнын куы байдыдтой махмӕ районы, уӕд махмӕ ӕртӕккӕ мӕй цалдӕр адӕймаджы Ёсы куыстыл хӕдзари-хӕдзар чи зылди ӕмӕ ёсы адӕмты чи агырдта, уыдон уже дыууадӕсмӕ ссӕдзгай ӕзты кусынц махмӕ. Ахӕмтӕ ма нӕм и ёсы коллектив. Ӕмӕ уыдон афтӕ фӕзӕгъынц. Уыдон-иу цыдысты мӕ-иу ӕвзалы ластой, ӕртӕккӕ газет, ӕмӕ сын суг ластой, ӕмӕ сын хӕринаг хастой афтид ӕхсырмӕ сӕ-иу фондз сахатыл слӕууын хъуыди очереды, цӕмӕй сын фӕйнӕ цалдӕр пачкӕйы бахӕссой. Фатима, гъер та дӕуӕн дӕ куыст цӕй мидӕг вӕййы, бацӕуыс фыццагдӕр уал мын зӕгъ, цал, гъер цал хистӕр кары адӕймагмӕ кӕсыс? Мӕнмӕ и 12 адӕймаджы. Ӕмӕ йодонӕй мӕнӕн сты иуӕндӕс группӕтӕ кӕмӕй и, ахӕмтӕ. Се нӕниздзинад хъыгдард у, репрессированный дӕр мӕм дзы иу. Ӕмӕ йодонӕн афтӕ нӕ пълан афтӕ вӕрд у, что обязательно йӕм бацӕуын хъӕуы къуыри дыууӕ хатты. Алкӕмӕ дӕр дзы. Алкӕмӕ дӕр дзы. Уый куыд пълан афтӕ вӕрд у, уый куыд задание нын у афтӕ у. Фӕлӕ афтӕ нӕ уайы. Уымӕн ӕмӕ гыццылдӕр йе нӕниздзинад куы фӕцуда, уӕд ӕм уӕлдай хатт цӕуын хъӕуы. Стӕй гыццыл куы ратыхса, уӕддӕр дӕм дзурдзӕн рӕвдздӕр, мӕ сӕргъыл алӕуу, мӕнӕ афтӕ куыддӕр мӕхи хорз нӕ хатын, ӕмӕ ма мӕм ӕрбацу мӕ ма мӕ фен. Ме адӕймаг куы бацӕуа, уӕд ӕм афтӕ фӕкӕсы, ӕвӕццӕгӕн, цыма йын низ дӕр фенцондӕр вӕййы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ме мбӕлттӕй дӕр уымӕн афтӕ зӕгъын, что махӕн афтӕ зӕгъын нӕ бон нӕу. Нӕ, нӕ, мӕнӕ ма уал иннӕмӕ бауайон, стӕй дӕм бауайдзынӕн. Ӕрбадзырдта дӕм, уӕд уже Нӕмӕнг хъуамӕ ацӕуай. О, нӕмӕнг ацӕуай, ӕмӕ йӕ бафӕрсай, ӕмӕ йын ныфсытӕ авӕрай. Мӕ дын куыддӕр фенцондӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Психологон ӕххуыс, мӕнмӕ гӕсгӕ, хистӕр кары адӕмы уӕлдай тынгдӕр фӕфӕнды, цӕмӕй семӕ аныхас кӕнай, цыдӕр хъӕугӕ ныхӕстӕ йын зӕгъай, нӕ психологон ӕххуыс, уымӕн ӕмӕ тӕрсын дӕр райдайынц. Уый тыххӕй ма радзурут, иуырдыгӕй ӕфснайын кӕмдӕр къух фӕрогдӕр кӕнын нӕ, фӕлӕ психологон ӕххуыс. Уыцы хъуыддаджы та истытӕ ӕнтысы? Ӕнтысы. Сӕхӕдӕг дӕр социальный работниктӕ сты уже психологтӕ. Ӕз дын мӕнӕ телефонӕй загътон, Ермӕнӕ кӕцӕуӕм хъӕутӕм ӕртӕккӕ нын ис приказ, ацы карантины тыххӕй, цӕмӕй ёсы куыст ӕрлӕууа, уый фарстай мӕрдӕбон дӕ специалисттӕ скусынц. Карантины рӕстӕджы. Уӕдӕ алы хъӕумӕ дӕр ӕртӕмӕй иу хатт, дыууӕ хатты ӕнӕбацӕугӕ нӕй, уый у по графику. Это мобильная служба, уый отделении. Вӕййы прием граждан. Мӕнӕн уже хъӕуы хицӕуттӕ фӕзӕгъынц, цы адӕм нӕм фӕцӕуы, уыдон дӕр нын фӕзӕгъынц, ёмӕ ёмӕ ахӕм иунӕг адӕймаги, ёсымӕ йын ёсы ххуыс хъӕуы. Психолог дӕр ӕм бацӕуы, юрист дӕр ӕм бацӕуы, ис нӕм тынг хорз дыууӕ юристы, ис нӕм психологтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ социалон кусджытӕ уже сӕхӕдӕг зӕн бинонты хуызӕн сыл сахуыр сты, Ермахыл кӕм сахуыр сты, хъӕумӕ куы бацӕуӕм, уӕд зӕрӕдтӕ нӕм фӕцӕуынц, уӕд прием граждан, уӕд мадон та сӕ бинонты хуызӕн сты. Карантины рӕстӕджы та куыд кусдзыстут, Фатимӕ? Ер куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй загътой, 65 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уымӕ хорз уыдаид ма йӕм куы ничи цӕуа хӕстӕг, нӕ? Нӕ дзы уай. Куыд уыдзӕн уӕ куыст? Социалон кусӕгӕн у ӕнӕцӕугӕ никуыди. Никуыдӕй. Уымӕн ӕмӕ уыцы кары адӕмы ма ӕрдӕбон дӕр загътон, хиомӕ къри иу хатт куы бацӕуай, уӕддӕр уже уӕддӕр уже ӕндӕр куыддӕр йӕхи хаты. Ӕмӕ йӕм уый тыххӕй дыууӕ хатты нӕ, фӕлӕ ӕртӕ хатты дӕр ма бацӕудзынӕ, цӕмӕй уымӕн ӕмӕ куы бацӕуай, уӕд ӕм мӕнӕ афтӕ йӕ цӕстытӕм кӕсдзынӕ ӕмӕ йӕ ды уже ӕмбардзынӕ, кӕнӕ дыл йӕ зӕрдӕ фӕхудти, кӕнӕ дзы цыдӕрӕй нӕ, йӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр нӕ фӕцыди, ӕмӕ уыцы зӕрдӕхудтӕй тӕрсгӕйӕ цӕудзынӕ. Фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ уӕхи ацы рӕстӕг уӕлдай тынгдӕр хъахъхъӕнӕм, ергӕнӕн куыд и, афтӕ хъахъхъӕнӕм иннӕ маскӕ дӕр, маскӕ дӕр, перчаткӕ дӕр, антисептик. Социальный работниктӕ мӕн тынг феххуыс кодтой, мӕнӕ к 75-летию участник войны полустационаримӕ мӕ уый хины патронаж. Нӕ бон нӕу, фӕнды сӕ, ма цы фӕнда нӕ обслуживание, уӕддӕр мах обязан стӕм ӕртӕккӕ сӕм цӕуын, вдоватӕ цыппар узникы дӕр нӕм и, бинонтимӕ дӕр цӕрынц, фӕлӕ уӕддӕр мах сӕм цӕуӕм, мах сӕ фӕрсӕм, цы хъуаг стут, куыд стут, мӕнӕ социальный работниктӕ дӕр, уый ӕнцон нӕ уыди. 509 та нӕм и труженик тылатӕ, кӕцытӕ дӕн уже майдантӕ радтам нӕ район, ӕппӕт фыццаг радта уыдон. Уыдон дӕр сты социальный работникты ххуысӕй хӕдзари-хӕдзар зылдысты, хӕдзари-хӕдзар алкӕйы гӕххӕттытӕ дӕр тынг тынг бакуыстой, цӕмӕй иууылдӕр о сымбырд кӕной гӕххӕттытӕ. Мӕ пенсионный фондмӕ дӕр стыр бузныг ма Туаты Мадинӕйӕн пенсионный фонды фараст сахатыл дӕр бадзуры, мӕнӕ ацы адӕймагӕн йӕ удостоверени нӕй, исты йын ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы, ма баззайа. Стыр бузныг Вот Мадинӕйӕн дӕр тынг хорз. Зӕрдӕтӕ сыл риссы, нӕ риссы, риссы, уӕдӕ ма райсой иу райсдзӕн дӕм, абон дӕргъы дӕр мӕм цалдӕрӕй ӕрбадзырдтой. Карантин нӕма йӕ зӕгъын зонын, продлить кодтой, куыд уыдзыстӕм, цы уыдзыстӕм, тыхсгӕ зӕн ма кӕнут, куыддӕриддӕр мах куыстам, афтӕ кусдзыстӕм. Хъӕуы хицӕуттӕ дӕр точно так же афтӕ кусынц. Цавӕрфӕнды фарстамӕ дӕр сӕм куы бадзурӕм, сразу дӕр фӕзӕгъынц, ёммӕ ём, ём ернӕм ис райсом цыппар ӕмӕ ссӕдз, 24 растӕй загътон, уыдонӕн хъӕуы махмӕ обслуживание не сты. Ӕрдӕбон нӕ директормӕ дзырдтам, уыдонӕн хъӕуы не ххуыс, мӕ уал волонтерты нӕхӕдӕг уал афӕлварӕм, нӕ бон сын цы бауыдзӕн, уый. Стод уый фӕстӕ кусӕм ма ер волонтертимӕ дӕр, уый дӕр нын нӕ министерствойы задание ис, нӕ Алагиры районы молодежный комитеты сты, списоктӕ сын радтам, диссаджы хорз молодежь, архайынц, кусынц, волонтертӕ дӕр тынг хорз, мӕнӕ куы алы бон дӕр нӕм уайгӕ ӕрбакӕнынц, уыдон дӕр дорттӕ хгӕд сты, фӕлӕ нӕм ӕрбауайынц, кӕд уым мыййаг не ххуыс хъӕуы. Фӕлӕ Хуыцауӕн табу, ахӕм гварди нӕм и, мӕ мы пока справляемся. Нӕхи бон уал машинӕй нӕм и, мӕн афтӕ никман, цондӕр нын еромӕй у. Ёмӕ ауайын хъӕуы, нӕ иу машинӕ маст уыдзӕн Фыййагдоны, иннӕмӕ хъӕуы Ходмӕ бацӕуын. Уыдон сты алы рӕтты, сымахӕй нӕ зонут, тынг дынджыр у нӕ район, ӕмӕ нын раздӕр ахӕм уавӕртӕ нӕ уыд, ӕртӕккӕ та нӕм ис машинӕ дӕр, тӕккӕ нӕм ис, куыд ауайӕм, абӕрӕг ӕй кӕнӕм, нӕ бон ын цы у ӕххуыс, ис нӕм спецсчет, мӕнӕ афтӕ. Бузныг, Фатимӕ, бузныг. Тынг хорз куыст кӕнут, мӕнмӕ гӕсгӕ. Бузныг уӕ сты, ууыл дызӕрдыг дӕр нӕ кӕнын. Кӕимӕ кусут, уыцы хистӕр кары адӕм дӕр. Къухы ма бирӕ бафтӕд, Хуыцау та уын ӕххуыс кӕнӕд. Бузныг, абон кӕд уыдыстут немӕ. Бузныг. Нӕ телевизормӕ чи касти, уыдоны зӕрдыл ма ӕрлӕууын кӕндзынӕн иу хатт. Нӕ студийы уазджытӕ уыдысты Тасойты Фатимӕ ӕмӕ Бесолты Фатимӕ. Ныр та рекламӕ, уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Хицауады сӕрдар Михаил Мишустин абон фехъусын кодта, бархионтӕн дохтыртӕн радих кӕнын 242 милуан сомы субсидитӕн. Сӕ архайд сын нымайы раст ӕмӕ хорзыл. Бархионтӕ сӕхиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ кусынц. Цӕгат Ирыстоны дӕр ацы зын рӕстӕджы бархионтӕ ӕххуыс кӕнынц, сӕ бон хӕдзарӕй рацӕуын кӕмӕн нӕу ӕмӕ Зындзинӕдтӕ чи ӕййафы, уыцы ацӕргӕ адӕймӕгтӕн сӕрмагонд мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц коронавирусӕй сӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй. Бархионты штабмӕ ис бадзурӕн ӕмӕ курдиат ныууадзӕн фӕлхасадон продукттӕ кӕнӕ та хостӕ баласыны тыххӕй. Хӕдзӕрттӕм ацӕуыны агъонмӕ бархионтӕ сӕ тӕвд сбарынц, скӕнынц маскӕтӕ ӕмӕ ӕрынкъухтӕ. Абоны онг уал пенсиджынтӕн баххуыс кӕнын кӕй фӕнды, уыцы бархион организацитӕ сты цалдӕр. Уыдонӕй иу хуыйны «Большое сердце». Бархионтӕ сидынц нӕ республикӕйы цӕрджытӕм, кӕд исчи ветерантӕ ӕмӕ ӕвӕгӕсӕг ацӕргӕ адӕймӕгты тыххӕй зоны, уӕд ӕвӕстиатӕй дзурой мӕн ацы номермӕ 8 8 0 0 2 0 0 3 40 1 1. Акцийы тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм ацы изӕр дӕр. Абон нӕ студийы уазджытӕ сты бархионты Дарчиты Марат ӕмӕ Хамихъоты Алан. Ӕгас нӕм цӕут! Марат, дӕуӕй райдайӕм, ӕвӕццӕгӕн нӕм радзур ма, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй бархионтӕ арӕхдӕр вӕййынц студенттӕ, скъоладзаутӕ, фӕлӕ арӕхдӕр студенттӕ. Сымах студенттӕ нал стут, радзурут ма, сымахӕн уӕ организаци «Большое сердце» ныридӕгӕн уӕ куыст куыд цӕуы? Райдыдтам фыццаг архайын сидзӕр сывӕллӕттимӕ уыцы хӕдзӕрттӕм цыдыстӕм. Зындзинӕдтӕ чи ййафы, уыдонмӕ? Рынчындӕттӕм. Ӕз мӕхӕдӕг ме мбалимӕ ам нӕ ныртӕккӕ мах раз, фӕлӕ уыимӕ фӕцӕуӕм туберкулезон рынчындонмӕ. Бӕрӕг сӕ кӕнӕм, исты адджынтӕ сын ӕрбахӕссӕм. Хаттӕй-хатт сын исты ахӕм хастеттӕ акӕнӕм. Лымӕн стӕм семӕ, уымӕн ӕмӕ уыдон дӕр куыд ӕппӕрст адӕм сты бирӕтӕ. Хиотӕ дӕр кӕмӕдӕр нӕ цӕуынц, кӕмӕндӕр нӕй. Ӕмӕ мах сӕ афтӕ рӕвдауӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ. Мӕ организаци бирӕ адӕм ис, ер уӕ дыууӕ, стӕй ма цал? Ӕмӕ ӕппӕт сӕ нӕ банымайдзынӕн раст зӕгъгӕ. Но афтӕ бирӕ дӕр нал стӕм. Не стӕм нырма, фӕлӕ гом сты нӕ дуӕрттӕ. Ома ис гӕнӕн, цӕмӕй кӕй фӕнды, уый бацӕуа организацимӕ. Ууыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Алан, дӕумӕ рахезӕн. Зӕгъай, куд дӕмӕ кӕсуй, нӕ республики ӕнхус ке гъӕуй, уӕхӕн адӕн берӕ ес? Берӕ, хъӕбӕр берӕ. Фулдӕр, фулдӕр адӕни цӕхуӕн ӕнхус гъӕуй дӕумӕ гӕсгӕ? Цӕмӕй сӕмӕ гъӕуй фӕккӕсун? Хуцау нӕ уотӕ скодта нӕма не гас дӕр гъӕуама еске уарзӕм или ба мах уарзуй. Ма фиццагидӕр уарзондзийнадӕ гъӕуаггин ӕнцӕ. Сӕйгӕ уа, зӕронд уа, еугурдӕр, минкъий хестӕрӕй-кӕстӕрмӕ уарзондзийнадӕ. Удта уарзондзийнадӕ ба ӕй айдагъ дзоргӕ нӕ, фал гъуддӕгтӕ. Ма Сумах ечи гъуддӕгтӕ сумахӕн ӕнтӕсунцӕ, нӕ? Арӕхдӕр ома ку рбадзорунцӕ, уӕд чи фӕккорунцӕ? Марат, радзур ма, фулдӕр адӕмы цы хъӕуы, чи зоны ма фӕлхасадон продукттӕ, чи зоны ма хостӕ, чи зоны ма фылдӕр адӕмы цы тыхсын кӕны? Уый дӕр, иннӕ дӕр, стӕй абон нын мӕнӕ Таймураз уый номер дӕр уӕм лӕвӕрдтон. Ам ну, сӕрлӕууӕг у. О, сӕргълӕууӕг. О, большое сердце. Дзырдтон ын, ӕртъиваг сӕртӕ схонӕм нӕ организаци, фӕлӕ не сразы имӕ. Ӕрттиваг сӕртӕ? О, мӕнӕ мӕхимӕ гӕсгӕ. Йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, уымӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ сӕр афтӕ не рттивы, дӕуӕн куыд ӕрттивы. Уый тыххӕй йын дзырдтон. Фӕлӕ, ома, уый мын дзырдта ӕмӕ ӕрбадзырдта иу сылгоймаг, ну, зӕронд ус. Ӕмӕ мӕн, дам, ницы хъӕуы, фӕлӕ хъаст кодта, цӕмӕн, дам, фӕзынаргъ и имбирь ӕмӕ лимон. Уӕвгӕ дӕр не сты, кӕм иу та тынг зынаргъ. Мӕ, дам, исты ма саразут, цӕмӕй дзӕбӕх аргъ уа. Мӕ, дам, мӕ бон ницы у, цы йын саразон, фӕлӕ. Эр ахӕм фарстатимӕ дӕр дзурынц. Уӕвгӕ, ер афтӕ куы банымайӕм, уӕд арӕх уӕм дзурынц, ер цы номер загътам, уыцы номермӕ арӕх ӕрбадзурынц адӕм. Ер Алан абон цал азты акодта. Изӕрӕй ӕрбацӕуынц, уый у куыд федералон номер, мӕ уырдӕм куы ӕрбадзурынц, уӕд Регионалон хайадмӕ фӕхабар кӕнынц. Ӕмӕ ныффыссынц адрестӕ, кӕй цы хъӕуы, уый ӕмӕ афтӕ ацӕуынц. Алан, ду аст хатти ачи бон кӕмӕ рандӕ дӕ машинчи фӕлластай? Бирӕ чидӕртӕ. Хуӕруйнӕгтӕ фулдӕр? О, кастӕ, цӕнхӕ, сӕкӕр, кӕмӕн хуасӕ. Нӕ хӕццӕ адтӕй дууӕ студент кизги ма ионӕмӕ адтӕй спискутӕ, етӕ кодтонцӕ ма Есухӕн адӕн кӕчити фӕффӕндуй уин банхус кӕнун дзурдӕн, кадӕр зӕгъуй, ес мӕмӕ мӕ бонӕй, мӕ фадатӕй, ма мӕ фӕндуй ӕхцай уомӕ фӕккӕсун, хауин мӕн ӕхца, ма банхус кӕнтӕ фӕууй уотӕ. Берӕ, Мӕскуй зӕгъай, Калининградӕй дӕр ӕрветунцӕ, куй базудтонцӕ мӕнӕ мӕн, уӕд мӕнӕн рарветунцӕ засӕ. Ма уотӕ, йӕ зӕрдӕ кӕмӕн зӕгъуй, берӕ, хуарз адӕм берӕ. Ес нӕ? Берӕ, хъӕбӕр берӕ. Фулдӕр ӕнцӕ. Хуарз адӕм фулдӕр ӕнцӕ. Ечи гъуди еу минкъий уӕддӕр чидӕр зӕрдитӕ ӕвӕруй адӕймагӕн. Марат, гъерода дӕумӕ куд кӕсӕй мах регионы волонтерство афтӕ схондзыстӕм нӕ бархионты куыст йӕ уавӕр куыд у, йе ртӕккӕ волонтер бархионтӕ бирӕ ис, организацитӕ дӕр нӕм бирӕ ис, нӕ фӕлӕ гъер мах регионы уӕ куыст, стӕй иннӕты куыстӕн цавӕр фидӕн ис дӕумӕ гӕсгӕ? Тынг ӕртъиваг. Хорз, нӕ? Уымӕн ӕмӕ нӕ адӕм хӕларзӕрдӕ адӕм сты. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр йе ргуыцъыл ирынмӕ хъуыды кӕнын. Алагираг дӕн ӕз мӕхӕдӕг ӕмӕ уым схъомыл дӕн, сырӕзыдтӕн ӕмӕ сыхы мидӕг дӕр кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой. Махӕн нӕ кӕрты сыхӕгтӕ дуӕрттӕ дӕр не хгӕдтой. Ӕмӕ адӕймаг афтӕ арӕзт у, йӕ зӕрдӕ иу адӕймагӕн куыд загътон, ныхас кодтам ӕмӕ зӕгъын, мӕнӕн мӕ цардӕй искӕмӕн пайда куы нӕ уа, уӕд мӕ цард ницы у, бахӕр мӕ, бафынӕй кӕн мӕ, ӕндӕр ницы. Адӕймаг афтӕ арӕзт у, куыд социалон, афтӕ ис хонӕн. Йӕ бон куы ауд хъуамӕ иннӕтӕн дӕр баххуыс кӕна, нӕ? Хъуамӕ уомӕ ма уымӕй уӕлдай фӕндгӕ дӕр ӕй кӕны. Районтимӕ та кусут? Чи зоны, ма районтӕй дӕр уым фӕдзурынц? Ис, разӕгъгӕ, ӕз мӕхӕдӕг никуы фӕкомкоммӕ дӕн афтӕ, фӕлӕ иу хатт афтӕ уыди мӕм ӕрбадзырдтой Мӕздӕгӕй. Мӕ кӕцӕй бастой Алагираг дӕн, мӕ дам, Алагир уым баласын хъӕуы кӕмӕдӕр хойрӕгтӕ. Мӕ зӕгъын, ӕз ӕнӕ машинӕ дӕр дӕн, стӕй Дзӕуджыхъӕуы дӕн, мӕ куыддӕр бацархайдтон. Алан, ду дӕхуӕдӕг горӕти цӕрис? Фал рацӕугӕ ба кӕцӕй дӕ? Хонхӕй. Ага, Дигоргомӕй ӕвӕджи, нӕ? О, Джанагъай, уӕлдӕр ес Нӕуӕгхъӕу. Хамихъоты уордигӕй ӕнцӕ. Ма фидӕ уордигӕй. Ма хе нур кай зонуй Дигоргоми дӕр есухӕн адӕн, ма сӕн хус гъӕуй, кай зонуй етӕ дӕр дӕмӕ ескӕци хе бахаттонцӕ, некӕд адтӕй гъӕуккаг адӕн? Нӕма, нӕма, фал дзорӕнтӕ. Фӕстӕдӕр ма сӕ зӕрдеу хӕдӕрӕфтауджынӕн номер. Алан, гъер кӕй фӕнды, чи зоны, абон нӕм исчи кӕсы, мӕ фӕндыдаид ӕй баххуыс кӕнын, цӕмӕйдӕр хцайӕ кӕнӕ фӕлхасадон продукттӕй. Куыд ис фӕхабар кӕнӕн сымахмӕ? Ер Иосифы тӕккӕ номертӕй кӕй йын радтам, что кӕйдӕр фӕнды бацархайын, мӕнӕ Алан куыд цӕуы, афтӕ машинӕйы раласын, байуарын. Фӕкӕсын ис. Кӕмӕн куыддӕриддӕр йӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕнӕ бирӕ адӕм и, кӕй фӕнды, фӕлӕ нӕ зонынц, куыд уый. Ӕмӕ мах уый тыххӕй нӕхи ӕргом кӕнӕм, ӕндӕр ӕз нӕдӕр Алан, нӕдӕр ӕз, нӕдӕр иннӕтӕ мӕнӕ ппӕлыны тыххӕй нӕ кӕнынц. Фӕлӕ цӕмӕй адӕм зоной ӕмӕ уый руаджы махӕн дӕр ернӕм бацӕуынц ӕмӕ чи нӕ зоны, ерӕй зонӕм рынчындонмӕ цӕут ма, мӕн дӕр фӕнды, мӕнӕ хца дӕр раттынц, афтӕ дӕр вӕййы. Ма сын телевизор кӕмӕндӕр балхӕдтам, ну, зӕронд телевизортӕ. Фӕлӕ уӕддӕр кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕ барухс кодта цыбыр ныхасы. Мӕ ма радзурӕм, мӕн афтӕ ӕмӕ афтӕ ӕмӕ чидӕр радта, дӕу зонгӕ дӕр нӕ кӕны, фӕлӕ. Мах стӕм ӕрмӕстдӕр мӕнӕ къухтӕ, афтӕ зӕгъӕм. Хорз. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ма иу хатт ӕрлӕууын кӕнӕм, кӕд искӕй хъӕуы ӕххуыс кӕнӕ зонут, уӕ хӕстӕджытӕй, уӕ хиуӕттӕй кӕйдӕр хъӕуы ӕххуыс, уӕд табуафси дзурут панацы номермӕ 8 8 0 0 2 0 0 3 40 иу. Бузныг, абон кӕд устут немӕ, хорз хъуыддӕгтӕ кӕнут ӕмӕ Хуыцаумӕ уын Хуыцау уын сӕ банымайӕд. Алан, дӕуӕн дӕр арфӕ кӕнун. Хуцау зӕгъӕд, цӕмӕй Иристони уӕхӕн мӕнкъӕй уа, ӕнхус ке гъӕуй, нӕ? Фал ӕнхус ке гъӕуй, уонӕн ба кӕддӕриддӕр нӕ бон чи уа фӕйанхус кӕнун. Арфӕ уин кӕнун, чи зӕрки адтайтӕ нӕ хӕццӕ, хуӕрзтӕбӕл ӕмбӕлетӕ ӕма уӕхе гъӕуай кӕнтӕ. Хуцауӕй сараз. Нӕ телевизормӕ ка кастӕй, уонӕн дӕр арфӕ кӕнун. Ӕцӕгӕйдӕр зин рӕстӕгутӕ ралӕудтӕй. Ачи рӕстӕг нӕ гъӕуй уӕлдай хъӕбӕрдӕр тумугъӕй кӕрӕдзебӕл фӕллӕуун ӕма кӕрӕдземӕ цӕстӕ ӕрдарун. Арфӕ уин кӕнун, ке адтайтӕ нӕ хӕццӕ, дзӕбӕх уотӕ ма нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.